Hmasa bik ah biachimnak caan ṭha nan van ka pek caah upatnak kan pek hna. Tuzaan hi kan ram le kan miphun caah ral a tu cuahmah mi hna kan ralkap pawl caah fan kawlnak zaan a si. Annih cu an nunnak ngeihchun pakhat te kha an pek i atu lio caan te zong hin ral an tu cuahmah. Nazi pakhat dan in ka sin ah hin report an pek i ruah zeitluk a sur zongah minmei zeitluk a chah zongah khua zeitluk a sih zongah ral zeitluk an tam zongah mai alu bantuk an tuh zongah khi ral kan tei hlan lo an ti. Cu bantuk ṭihnunnak, cu bantuk harnak chungah cun atu hi nan hawile hi ral an tu cuahmah. Tuzaan caan zong hika i rami vialte hna nih kannih kan tuah khawhmi zeidah um timi ruah bu tein tuzaan hi cu kan ngaih hna in kan kan i ken lo men lai. Zilkuatnak um dih ka han nan zapi tein thazaang nan chuah lai ti kha hmasa bik ah ka van in nawl hna. Hlasatu pawl va zong hna u law an zapi te hi Mizoram in rami an si. Mizoram in rami an si. Kannih nih kan ti tawnmi cu khikhi nitlak lei ummi kan ram tiah kan ti. Chinland Chinram hi nichuah lei ummi ram kan ti. Ram khat kan si tiah kan lungthin chungah a nung lengmangmi si. Bangladesh ummi kan Chin miphun kan hawile hna zong ram khat bak a hlan ah ummi kan si. Kan lungthin chungah international boundary ramri a um ve lo i pumkhat chuakṭi khat hmunhma khat ah a ummi kan si ti kha hika hin kan hlasatu pawl nih hin an vun langhter. Mizoram ah khuaruahhar taktak in kan ram kum 70 le kum nga chung ralhrang hna tangah kan har tuk lio ah a rak kan zohkhenhtu hi Mizoram tiah kan timi hna a ummi hna i kan unau hna khi an si. Atu tengte zong ah hin an ram ah refugee in thong 60 hrawng kan um i kan ram chungah hin IDP timi umnak ngei lo i kan ram chung i hiti a vakvaimi hi ting khat dengmang kan si. Kha pawl vialte ei le din ka vialte zong kha anmah sin a rami lawng te an si. Kan hawile Mizo hna nih an kan zohkhenh ning le an kan vei ning an kan welcome ning hi cu khuaruahhar taktak si. Ma cu zei ruang hmanh si lo i thikhat unau khat chuak khat kan si caah si. An kan cung an tuahsernak kha zeitik hmanh ah kan philh lai lo i hmailei zongah kan unau rual fek tein kan i tlai peng lai i rian kan ṭuanṭi peng lai ti kha hmasa bik ah an cungah lunglawmnak bia chim buin ka van langhter. Mino tampi nan um i Chin miphun hna nih inn pakhat te kan ngei. Hihi Chin miphun kan si kan zapi te mu. Inn pakhat te kan ngei. Macu inn cu Chinland kan timi Chin ram a si. Maka inn pakhat te cu kan zapi te kan i hrawm hna. Cu inn chungah cun midang ramdang mi biaknak dang cun uknak ṭhalo he kan kan inn chungah cun an rak kan luh hnawh i kan inn cia cia an duh tawk in an kan hrem. An duh tawk in an kan tuk. An duh tawk in an kan tlaihhrem. An duh tawk in an kan chuah. An duh tawk in an kan luh. Kan i duh caan zong kan it kho lo. Kan thawh duh caan zong kan tho kho lo. Khati kan hremmi dirhmun ah kan ram ah kan dir caah cu kan inn chung i a ummi hna miṭhalo hna cu chuah ding in nihin ni caan ah ral kan tho hna. Mino hna ram ṭha taktak a ngeimi nan si. Cu ram cu Chin ram a si. Kawl miphun ram in nichuahlei, India in nitlaklei, Bangladesh in nichuah chaklei, cun Tuluk ram in thlanglei a ummi ram Chinland khin nan ram si. Ram ṭha tuk a ngeimi nan si. Maka chung a ummi hna cu nang le kei bantuk hin ramleng a ummi ramchung ummi Chin miphun hna a umtu hna cu kanmah hi hi Chin miphun hna hi kan si. Mah ca cun kha inn ah khan zalonnak a um lo i hremnak le ṭahhramnak le harnak in a khah caah cu inn chungah cun remnak, dawtnak, nuamhnak he zalong tein khua kan sak khawh nakhnga ral kan tho. Ral kan tho mu. Atu hi ral a tho cuahmah mi miphun kan si. Ule nau hna, a dang nan i ṭinpi lo zongah mah te cu tuzaan nan i ṭinpi lai. Ral a tho cuahmah mi miphun kan si caah ral kan do tinak si. Atu ah nai khan announcer nih a kan chim i ral donak kan tuah khawhmi a dang cio, kan umnak hmun cio in khan ral kan rak tu cio a ti maka a hmaan tuk. Kan nih Chin miphun dothlennak ral kan thawh caah ral kan thawhmi kan dothlennak cu ramchung ramleng aa fonhmi dothlennak si. Ramchung lawng ngah lo, ramleng lawng ngah lo, cu pahnih cu aa fonh i kan dothlennak a fakpi in atu i kan kalpi cuahmah lio a si. Ule nau hna, ral kan thawh ca zeidah tuah a herh timi nan zapi te nan thei dih. Kum thong hnih le kum 20 le kum hnih ah hi bantuk concert hi kan rak tuah i Indianapolis ah hin a herh bikmi thil pathum ka rak chim. Minung, hriamnam, phaisa. Mah cu a herh ka ti. Tuzaan caan zeidah kan tuah ding si timi ka pahnih tein ka van nolh ṭhan lai. Mah a peh. Kum hnih hnu ah mu. Ral kan thawh caah ral kan ngei. Nihin zong ah church pahnih ah bia kan i chim hna. Ral ngan pipi pahnih kan ngei cu a doh liomi kan si caah khan ram chung ummi hna, Chinland chung ummi hna, Burma ram chung ummi hna, India ummi hna, Bangladesh ummi hna, a pawngkam ummi vialte vawleicung ram hlei nga a ummi aa pe khomi vialte nihin ni ca ralkap ṭuan ding in kan i thawh hna lai. A bik in ramchung ummi vialte, thazaang a ṭha komi vialte kan miphun kilven dingah, kan ram kilven dingah ralkap luh dingah i thawh caan a si. Ralkap tampi kan ngei lo cun kan ram kan ve kilveng kho lai lo. Ralkap ṭhawng kan ngei lo cun kan miphun zalennak kan phakpi khawh lai lo caah ralkap luh ding in kan miphun vialte i tim hna usih. Ralkap ah luh dingah a kum ni maw silole boruak ni maw a pek lomi hna kan ralkap pawl hna ca a herhmi rawlchuan ding, tikhin ding, rianṭuan ding tampi a ummi kan ram chung ummi hna nih kanmah le ṭuan khawh tawk cio kha chun zan it loin kan ṭuan caan a si. Ramleng ummi kan miphun hna ral kan thawh lio a si caah a menmen tein um ding caan a si lo. Ṭhut sawhsawh caan si lo i kanmah duhning paoh in khuaruah caan le rianṭuan caan zong si lo. Ral kan tho hi ral kan thawh caah zeidah ka duty si timi kha nifatin kan ruah ding a si lai. Kan susi ṭuannak ah bia kan i ruahmi cu kan ral dohnak hi zeidah phanh cang? Kan ralkap hna hi zei bantuk dah an si cang? Zeidah kan ralkap hna an herh? Zeidah kan ram chung ah a herh timi kha nifatin kan i ceih ding a si lai. Biakinn ah kan i ton zong ah nifatin kan i ceih dingmi cu si lai. Thla kan cam zong ah nifatin kan cam ding cu ral kan thawh lio si caah zeidah kan tuah khawh ti kha kan i ceih dingmi si lai. Cucaah cu ramleng a ummi hna nih kan tuah khawh bikmi cu chawva in ṭan kha si. U le nau hna kan chawva kha nihin ni caan ah hin kan ngeih na hme a in pek caan a si. Reverend Dr. Sidu Kam nih atu caan hi cu Chin miphun hna nih kan ngeihmi vialte pek caan a si a ti. Kan ngei lo a si le kan cawi lai, credit kan lak lai, kan ram le kan miphun caah pek caan bak si. Cucu ram nih an herhmi, miphun nih an herhmi si u le nau hna kan zapi te i tim hna usih. Ral kan thawh caan si kan ralkap pawl nih nifatin zeidah an herh? Kuan an herh. Kuan pakhat ah dollar fang li fang nga si. Minung hlei nga platoon pakhat kha dazi pakhat ka ding ah kuan zakhat cio na pek hna kuan thong khat zanga thong hnih karlak a dih. Ma cu US dollar in kan tuak a si cun dollar thong hra hrawng a dih. Ralkap i an kah ding kuan lawng. Minung thong khat a si a ting in dih. Cun a tam deuh nih kah cun a million in dih. Kuan lawng lawng kha a million million nih a zerh fatin a hmang. Ramleng i kan kan kuatmi lawng si loin a dangdang in kan hmuh khawh dingmi lam zapi te kan kawl i kan ralkap pawl an kah khawh dingmi an khim khawh zah kuan kha hetchet tiah tu hi chun zan it lo kan kawl ko. Le nau hna na ralkap pawl ralkah ding ah kuan an herh. Tuzan caan hin khika khin kuan tampi um hi. Pangpar na cawkmi kha kuan khat, kuan hnih, kuan thum, kuan li si ka ralkap pawl caah kan miphun himnak caah kan ram humhimnak caah meithal kuan ka thawh ve hau ti kha nan lungthin chungah nung seh. Le nau hna AK-47 M16 kha ka kan pakhat hi dollar thong li thong nga si. Pahra na cawk ahcun thong sawm nga si. Zakhat na cawk cun ting nga si. Thong khat kan ralkap ca na cawk cu 5 million si US dollar in. Atu ah rak thong thong kan ngei. Meithal an ngei lo. Cacun nifatin te nan rianṭuanmi chung Pathian nih thluachuah aan pekmi hna chungin Inn pakhat lawng kan ngeimi kan kan inn te kilven ding le cuka zawn ah zalong te kan um khawh nakhnga ding caah na kawlmi dollar kha kan miphun nih a herh hi kan ram nih a herh hi. Le nau hna ralkap a thong thong kan ngei. Ralkap pakhat nih ralkap pakhat nih ṭha tein kum khat ca a tlawm bik a herhmi hi US dollar thong 20 thong thong hnih le zanga si. Pahra nih cun thong 20 le thong nga si. Zakhat nih ting hnih le thong sawm nga si. Thong khat nih cun 2.5 million si. Thong li thong nga nih cun van ruat 10 million, 15 million a kai. Cu vialte cu kan ralkap cawm ding ah a herhmi tu hin ramdang a ummi vialte nih kan i khenh dingmi cu a si. Cucaah cu le nau hna daithlang lo tein ral kan thawh lio si caah a herhmi thazaang chuah ding in nan zapi tein kan in sawm hna. Emergency in ral hnih kan tuk lio si caah atu ah hin ram 15 a ummi US, Europe, Canada, Australia, Asia cuka zawn a ummi hna vialte minung pakhat ah rianṭuan khomi nih US dollar 500 a tlawm bik thawh ding in kan in sawm hna. A tlawm bik 500 thawh ding in kan in sawm hna. Cucu na duty si ve seh. Miphun nih an khinmi duty, na ram nih dah an khinmi duty. Ai kei ka ngei lo ti citcet lai usih. Motor kan herh. Motor cu thong 15 thong 20 si. Kan ngeih lo zongah thlakhat ah thong 300 500 cham in kum hnih kum thum ah kan chang ko. Zeicahtiah motor ka ka ngei lo rian ka ṭuan kho lo. Ka nunnak ca a herh. Inn tingkhat ting hi kan cawk lo nga lo kan family he um kan herh. Ruah sur tikah ni lin tikah cuka tang kan i dor hau. Cucaah cun thong ting hnih ting thum a si zongah kan cawi i bank ah kan cawi i thlakhat ah thong khat thong hnih thong thum tiah kan chap i cuticun inn tang ah ṭha tein um khawhnak ding ca kan tuah. Atu cu ram kan caw u le nau hna. Na ram ngeimi kha thongkhat le zariat a chawngkua le kum ruk ah British nih an kan luh hnawh i 1940 le kum riat ah Kawl miphun pui ruahnak a ngeimi hna nih an kan luh hnawh. 1962 ah ralkap uknak nih kan hnuh i kum 2024 August ni 18 tiang cuticun luhcil kan si caah khan cu bantuk i a kan luhcilmi hna dohlet ding ah le a hlan i kan ngeihmi zalonnak a hlan i kan ngeihmi kan ram kan inn ṭha tein kan hmuh ṭhan khawh tiang kha thazaang kan chuah hna lai. Hikan Chinland Club nih Milwaukee ummi Chinland Club nih ṭuanvo an lak lai i nanmah le chat cio in pastor te nih Khrihfa upa nih an van kan bawmh lai i cuticun nan inn lawng ah kan ra lai i nan sian tawk nan sian nan sian tawk te zangai in a cunglei nan va thawh lai ti kha hika hin ka van in sawm hna. Washington DC ah July thla ni 21 in kan thok i atu tiang hin minung 114 in pek cang. 500 in 1000 in 2000 a pemi lawng te an si. Mah karlak te an hmumi 50,000 le 6,000 si cang. 50,000 le 6,000 hmu a si cang. Austin ah ka kal i minung 21 zan khat ah commitment an tuahmi hi dollar 60,000 70,000 si. Minung pakhat i 5000 10,000 3000 tiah commitment tuah ka ram caah ka pek lo ah zeidah ṭhahnem lai. Hi kan miphun hi kan ram caah kan pek i kan ram a lo i kan miphun zalon tein umnak um lo si cun kirnak kan ngeih ti lo cun hi kan fale hna hi kirnak an ngei lai lo i chan hnih chan thum pei an lo lai cu miphun dang bai in si char lai cu ca kan miphun lo kan siang lo nan ti si cun kan ngeih nam hi an bung i kan ngeih nam hi an pek caan kha si. Bawipa nih thluachuah an a let in an pek hna lai tiah chim buin ka bia ka dongter lai. Tampi ka lawm.